Sore hari ini saya mancing dengan Bapak Suyit dan Pak siapa namanya Pak? Mas Ahri. Ini pemancing-pemancing dari Wangon. Dia sukanya mancing udang itu teknik kumbulan. Yo. Makanya jornya panjang-panjang. Lain dengan saya, kalau saya pendek-pendek karena saya sukanya dasaran. Spot andalan Tunggul Bulung, Pasren, Desa Tritilor, Kabupaten Cilacap, Kecamatan Jeruk Legi. Salam kenal satu hobi. Nyut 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 nyut. Oh bro, strike. Inilah si calon capit biru belum tampak. Wah, masih di dasar. Pelan bro, pelan bro, pelan ya. No, ini kalau bro tuh lihat, iya, wah, ini sebentar, 3, 2, 4, 5 detik masih dalam penahanan. Sabar bro, sabar. Wah, alhamdulillah, si capit biru udah tampak rupanya. Ini tinggal pengambilan seser. Tolong itu Pak Sahri. Lah kayak gonku depangan kayak priwe. Kalem Mas Sahri. Nah, ini tukang sesernya mukanya ini. Bro, alhamdulillah. Demikian ya, nanti lanjut lagi. Oke. Nah, ini lanjut lagi bro. Kalau mau Anda melihat berapa sentinya, inilah rekor-rekor. Mantap. Mukanya kaling-kalingan walesannya nah full tadi. Nah, mencocokkan muka si capit biru dengan si pemancingnya. Halo bro.